Judu ma'in wa zadin wa alfi dabbatin bimahallin yu'tadu hamluha minha bi samanil misli. Meusangkot deungon wajéb. Ka taklok wajéb keu sidroe-droe ureuëng na padum boh syarat, sama deungon syarat nyang ka lheueh geupeugah di likot seulaén waktu, serta istita'ah. Istita'ah, keusanggupan sidroe-droe ureuëng untuk beurhaji di segi taklok wajéb mantong, na istita'ah bin nafsi, jak keudroe. Jak haji keudroe, baru pasti teujadi keusanggupan beuna tujoh peukara. Nyang peurtama beuna beulanja untuk meuranto, lagée beukal, teumpat boh beukal, dan sanggob beujalan keu Meukah dan sanggob keumbali keu tanah air, walaupun di sana tidak ada keluarga dan asyirah, peue makna pergaulan ngon. Nyang keudua, beuna kendaraan. Kendaraan pun nyang cocok untuk misalnya seseorang ada kendaraan terbenar dengan membeli ataupun menyewa. Di sini pun ditentukan kalau membeli dengan harga pasaran, menyewa pun dengan sewa yang pasaran. Untuk seseorang yang jauh dua marhalah ataupun lebih antara tempat kediamannya dengan Makkah, baik sanggup berjalan dengan kaki ataupun tidak, namun untuk wajib haji disyaratkan ada kendaraan. Hana deuh leumo lé, hana meuho lé. Ka keuh nyang keupeuet laju, ada air dan bekal dan umpan binatang yang digunakan untuk kendaraan di tempat-tempat yang biasa dibawanya umpan dan perbekalan daripadanya tempat dengan harga pasaran. Jadi, nyang keupeuet baru wajéb haji di teumpat nyang biasa na ié dan na ipeubloe makanan bekal untuk kehidupan hari-hari seseorang, dan meunyoe pakai kendaraan binatang bak teumpat nyang ka biasa na disediakan makanan dan umpan binatang beuna dan dengan harga pasaran. Wa huwal qadrul laiq biha zamanan wa makanan, dan dianya ié bekal untuk droe ureuëng, umpeuen binatang kadar jih nyang layak nisbah zaman dan tempat. Menurut masa, nyoe masa mudah ié lagée jinoe ka mudah. Meunyoe jameun payah na ié di nanggroe Arab, baik Mekah ataupun Madinah. Maka jika tidak diperdapatkan akan demikian, ié bekal umpeuen binatang atau diperdapatkan dengan lebih di atas harga pasaran, tidak wajiblah haji. Nyang ureuëng watée gampông, untuk wajéb jak beuna lagée nyan bak jalan. Nyang hana, hana wajéb jak. Nyang keulimong daripada tujoh peukara untuk wajéb haji, bahwa iteubiet serta sidroe ureuëng inong oleh suaminya atau mahramnya atau budaknya atau ureuëng agam, tapi hana alat keulamin. Bèk tanyong ho ka imé, peue ikab asèe, peue ikoh, alat keulamin hana. Hana bandua, pistol hana, pelor hana. Ataupun na padub droe ureuëng inong, tapi nyang keupeurcayaan, yaitu hana pernah berbuat fasek, ataupun dalam bahasa Quran geukheun fahsya. Nyang maksud inan zina. Geutaswir siqat, kiban surah ureuëng inong nyang keupeurcayaan, dengan bahwa menghimpun semuanya sifat-sifat adalah. Nah, sifat adalah, sifat adalah tidak pernah mengerjakan dosa besar dan tidak menetap di atas dosa kecil. Teukeudi na roh geukeurjakan, langsung tobat. Walaupun ada perempuan itu budak, hana musti ureuëng merdeka, lamiet keu ngon ureuëng inong nyang hana mahram meunoe jeuet cit. Walau bi ujrati mithlin, lamiet geuba nyan geusewa, tapi sewa jih meunurot pasaran, nyan baru wajéb haji keu ureuëng inong. Fatalzamuha, maka wajéb meulazem ianya haji akannya ureuëng inong, idza lam yakhruj illa biha, apabila han teubiet, maka lazem ianya ujrah akannya sidroe-droe ureuëng inong apabila han iteubiet ureuëng-ureuëng lamiet bunoe keucuali dengannya ujrah. Jadi, meunyoe ureuëng inong nyang phon ilée han jeuet geujak sidroe, beuna lakoe atau mahram. Nyang geumaksud deungon mahram ureuëng nyang han sah nikah ngon ureuëng inong nyan. Teukeudi lakoe hana, mahram hana, beuna lamiet agam nyang mantong normal, ataupun kon lamiet, tapi ureuëng agam nyang hana lé alat keulamin, ataupun hana mandum nyan, na ureuëng inong meulhée droe laén, karena niswah kan jamak. Nisaun niswah. Geukait deungon siqat, ureuëng inong laén nyang peungon ureuëng inong nyang keuneuk jak haji bunoe, na sifeuet adalah hana tom mengerjakan dosa besar dan hana menetap di atas dosa kecil. Jeuet lamiet. Lheueh nyan jeuet lom lamiet nyang peungon gobnyan geusewa deungon meunurot sewa pasaran. Ya, lazem peuteubiet péng keu sewa nyan lom. Di sampéng keupeurluan péng keu droe geuh, beuna lom péng untuk sewa lamiet. Meunyoe han item jak, meunyoe hana tasewa. Teuntée nyan keu lamiet droe geuh. Nyang lamiet droe kon jeuet peurintah, nyan kheueh nyang ka meurumpok teuntang haji ureuëng inong. Nyang barô na itamong saboh peurtanyaan meulalui WA. Ureuëng inong maté lakoe, keundua peue wajéb? Iddah, ihdad. Wajéb iddah dan wajéb piep dot. Meunyoe bahasa Aceh, ihda kheun, ma takheun piep that laju. Jadi, nyang pertanyaan, gobnyan leupah haji thôn nyoe. Menurut kuota, salah bari lom. Kuota. Jeuet geujak, peue han jeuet. Nyan. Bak bab ihdad, na surah jeuet teubiet, makna ihdad kan han jeuet keuluwa rumoh seulama 4 bulan 10 hari. Jeuet meunyoe hana makanan. Hana makanan i rumoh, hana soe bloe, hana soe jak jok. Ka jeuet, nyan ka longgar bacut, phon han jeuet, meunyoe na keupeurluan, ka jeuet. Adakala sidroe i rumoh han geujeuet éh, nyan jeuet jak bak rumoh jiran, peugah haba, tapi watée éh payah woe rumoh untuk ngobrol ikheun. Nyan kan ringan, tapi boleh. Jadi, dari jeuet keuluar apabila na keupeurluan, lôn pike lôn, nyata lôn tapi. Jak u haji jinoe meunyoe hana tajak, watée ka jeuet jak, peue jeuet jak thôn ukeue? Muphom kan? Kuota ka na, kuota ka na, hana tajak karena wajéb ihdad, mantong jatah thôn ukeue. Meunyoe mantong, han jeuet. Jatah thôn ukeue mantong, tapi peurasaan gobnyan bak thôn nyoe thôn ukeue leumoh. Ha, ék duek keundaraan, makdub. Jeuet jak. Nyang keu nyang na leumah dua boh nyan. Ka lôn jaweueb, ka lôn kirém, beutôi ngon hana beutôi, wallahu a'lam. Karena lam kitab nyang keujadian lagée nyan hana. Kan ka lôn peugah sabe, han mungken seluruh keujadian nyang teujadi na meutuléh lam kitab. Nyan geukheun pura wa ulhiqa. Keu lheueh lam Tuhfah teutabeuet wa ulhiqa. Geusamakan huköm. Rot segi hajah, kan darurah nyan, ka han maté geuh adak hana geujak u haji. Hajah. Karena nyang robah huköm limong kan, darurah nyang paleng tinggi. Keudua hajah, keulhée masyaqqah, keupeuet udhur, hana jadeh limong, peuet lagoe. Darurah, hajah, masyaqqah, udhur. Nyang keu lagée nyan kana. Dan disyaratkan pada wajéb nusuk di ateueh ureuëng inong bunoe, kuasa nya ureuëng inong di ateueh nya ujrah. Meunyoe payah ba lamiet, lamiet gob kadang payah geusewa, lamiet inong, sabe-sabe inong. Beuna péng lom untuk sewa, li'annaha min uhbati safariha. Karena sewa lamiet meunyoe perlu digolongkan dalam beulanja perantauannya. Ha, ilikot kan kalau syarat mutlak ini beuna péng dalam perantauan. Nyoe sewa lamiet bagi ureuëng inong nyang hana mahram, hana suami, ditamong dalam beulanja safar. Nyang keenam daripada tujoh pekerjaan baru wajéb haji, teutap di ateueh kendaraan. Nyoe tapeugah keu basa geutanyoe, sanggob menaiki kendaraan, sanggob duduk beujeuet cit di atas kendaraan. Walau fi mahmil, walaupun pada mahmil. Mahmil ka lheueh baroe di ateueh unta nyan na kaso ilée teumpat geuduek. Nyan na ubong, na bintéh dari ija. Atau umpama mahmil, illa dararin syadidin. Tetap gobnyan di ateueh kendaraan walaupun mahmil hingga terjadi darar yang bersangatan. Meunyoe hana nyan jeuet keu madarat. Jadi geusyarat beu-ék duek walaupun pakai mahmil supaya gobnyan bék terjadi kemudaratan yang bersangatan. Maka seseorang yang tidak bisa duduk di atas kendaraan sama sekali. Sama sekali berarti meubacut hanjeuet, payah éh. Ataupun bisa duduk dengan darar yang bersangatan karena sakit atau umpamanya sakit. Meunyoe geuduek jeuet keu sakét ni. Bunoe hanjeuet sama sekali. Adakala jeuet tapi terjadi kemudaratan yang berat. Tidak wajib akannya oleh haji binafsi. Hana wajib jak keudroe, ka berpindah kepada badal. Jok péng keu ureuëng laén, dipeubuet lé ureuëng laén. Yang ketujuh, pekerjaan yang terakhir untuk wajib haji di atas seseorang masih ada waktu yang dipeulot, ianya waktu akan berjalan secara biasa untuk mengerjakan haji ataupun umrah dari negerinya ke Mekah. Beumantong watée. Watée nyang inti 9 Zulhijjah wukuf. Nyang barô surah 2 buleuen 9 uroe watée untuk ihram. Nyoe watée untuk peubuet. Miseue singoh uroe 9, watée wukuf kan ka lheueh tabaca barô lheueh zawal sampai terbit fajar hari raya. Mungkin trok geujak mantong. Meunyoe jinoe, meunyoe bak geutanyoe pakai pesawat. Pesawat, meunyoe pesawat haji u Medan baru na, Banda Aceh uroe nyan gohlom na. Jadi dari sinoe u Medan 8 jeuem, dari Medan peukeudeh u Jeddah 8 jeuem, Jeddah u Arafah 2 jeuem. Nyan keuh watée nyang musti dikejar dan perjalanan menurut biasa. Nyan 8 jeuem u Medan, 8 jeuem pesawat keudeh u Jeddah, nyan perjalanan biasa. Hana musti di ngebut, nyang ngebut. Meunyoe trok, tapi cara ngebut nyan hana wajéb lé. Hana geupaksa lam agama. Meunyoe hana watée untuk perjalanan nyang menurut biasa. Geupeugét surah takot han muphom lom, bi an yakuna qad baqiya, dengan bahwa adalah sungguh tersisa daripada waktu sesudah ada istita'ah, barang yang kemungkinan dalamnya barang daripada berjalan secara biasa untuk menunaikan haji ataupun umrah. Ini dasar pendapat yang muktamad. Ha, jadi watée kana syarat-syarat nyang laén, ka sanggob, sehat dan sebagainya, beuna watée untuk mendapat wukuf nyang inti, karena laén nyan lheueh nyan. Cuma nyang na baroe meunyoe ureuëng cok haji ifrad, sa'i jeuet lheueh tawaf kudum. Nyang watée nyang inti, buet nyang inti adalah wukuf. Jadi untuk melaksanakan wukuf dari ka lheueh seb syarat laén mandum, na watée nyang memungkinkan untuk geujak secara biasa. Nyan baru wajéb. Fa in wujidat istita'ah, maka jika diperdapatkan kesanggupan, syarat untuk kesanggupan na bekal, na kendaraan ka beres mandum, wal baqi zamanun la yasa'u sairal mu'tad, padahai sisa waktu tidak membolehkan perjalanan yang biasa. Hana mungkin tajak secara biasa. Lam yan'aqidil wujub fi haqqi. Hana lom terakad, terjadi wajib haji pada haknya seseorang. Fi hadzal am, Hana wajéb untuk thon nyan, kadang thon ukeue bisa berubah keadaan. Kana watée dari istithaah gobnyan, kana watée nyoe untuk thon nyoe lheueh na istithaah, hana lé watée nyang memungkinkan untuk peubuet haji ataupun umrah. Tapi meunyoe umrah hana, barangkajan jih, hana roh nyoe. Haji mantong, karena haji na patokan wukuf harus uroe 9. Meunyoe umrah barangkajan jih, hana roh nyoe, hana roh umrah. Dan diiktibarkan pada istithaah, berkepanjangan istithaah pada hak tiap-tiap insan dari waktu keluar ahli baladnya daripadanya balad untuk mengerjakan haji sampai kembali mereka itu. Istithaah sidroe ureuëng pat geukalon. Watée mulai beurangkat ureuëng u Tanoh Suci, miseue buleuen Dzulkaidah tanggai 15, ka mulai ureuëng gampông geutanyoe geubeurangkat menuju Makkah dan Madinah. Nyan watée nyan geukalon keusanggopan sidroe ureuëng untuk bisa dipastikan wajéb haji ataupun hana wajéb haji. Hinan phon hingga audihim, ka geuwoe mereka itu jamaah. Maka kapan miskin seseorang pada satu juzuk daripada demikian, maka tidak ada istithaah. Dalam masa pemberangkatan nyan sampai woe ureuëng jak u haji, hana sanggob. Ka kheueh hana wajéb haji di ateueh gobnyan untuk watée nyan ilée. Dan tidak iktibar dengan kaya seseorang sebelum demikian dan tidak sesudahnya. Yoh goh beurangkat ureuëng haji kaya, watée beurangkat nyan ka hana lé. Musibah meuteue tutong, ureuëng meukat tutong toko, ureuëng pakai moto, peusewa moto nyoe jih kelompok. Nyan hana kira lé, nyang penting watée beurangkat ureuëng jak u haji thon nyan dan sampai woe. Dan tidak sesudahnya, ka woe ureuëng jak u haji ka kaya gobnyan ngon tiba-tiba. Dan ini syarat pada hak orang yang masih hidup. Untuk geujak u haji ureuëng nyang mantong udeb, nyan syarat lagée nyan. Adapun orang yang sudah meninggal sesudah istithaah, lheueh seb syarat mandum, ka meuninggai hana geuteumeung jak, maka orang tersebut dihaji orang lain daripada harta peninggalannya. Ureuëng laén peubuet, pat geucok beulanja dari harta peninggalan, berarti hanjeuet weuek pusaka ilée. Karena watée meuninggai sidroe-droe ureuëng, nyang pertama nyang geucok bak harta peninggalan tajhiz dari teumanoe, peugafan, teumayang, tanom. Kecuali atas nyoe teukeudi payah peuteubiet péng dari teumanoe, peugafan, teumayang, tanom. Nyan utang. Utang dua, na utang dengan aneuk Adam, na utang dengan Allah Taala, termasuk haji. Nyang ka lheueh istithaah maté, ka seb syarat mandum. Ka wajéb jak. Ka wajéb haji, maté hana geuteumeung peubuet, nyan geubadal. Istilah jinoe badal, artinya dikerjakan haji oleh orang lain dengan cara diongkos. Pat geucok ongkos daripada harta peninggalan. Nyang laén, peue-peue nyang hana wajéb ateueh droe, ateueh harta peninggalan manyét, nyan mupakat ahli waréh. Nyan ingat beugöt tu. Peue-peue nyang sepakat untuk tapeubuet keu keuluwarga nyang ka meuninggai. Wa in kana mautuhu ba'da hijjatihim, walaupun na lah maté sesudah haji ureuëng gampông dan sigohlom woe. Ureuëng ka geubeurangkat, tapi gohlom geuwoe. Nyan meunyoe na watée untuk wukuf mantong, wajéb peuupah watée nyan laju bak ureuëng laén. Dan tidak boleh tidak daripada ada kawan yang keluar kawan serta mereka itu ureuëng ék haji pada watée yang telah berlaku adat ahli balad dengan keluar padanya watée. Jadi untuk wajéb jak u haji lom bék sidroe teuh. Pakai khong-khong nyan sidroe tok hana ngon. Sedangkan keadaan yang lumrah, yang biasa, na rombongan. Nyang beuna rombongan, nyoe sidroe hana wajéb. Karena merantau sidroe, merantau malam, termasuk hal yang hana gét pandangan dalam agama geutanyoe. Mantong nyoe laén lom, meunyoe malam mangat, taék moto teungeut laju. Lagée ureuëng jak bloe barang Medan. Inoe geuék poh 10, trok keudeh beungoh. Ka lheueh teungeut lam moto, tinggai jak meulanja mantong, malam ka jeuet woe lom. Ya. Mungkin merantau jameun hai ngon guda geujak, ngon unta, ubong hana, bintéh hana. Pane gét teuma. Nyoe jinoe leubeh nyaman, kadang mangat lam moto ngon i rumoh. Tasetel bangku, udeb até, na jalimbot lom. Ngon nyang hana teuma. Hai na ngon ureuëng laén na sidroe. Wa yasiru sairal mu'tad, syarat lom dalam perjalanan bék ngebut, beutôi nyoe? Jak secara biasa. Kecepatan moto miseue biasa 100. Ka jeuet nyan. Hana payah 120 di, 170. Wa hadza ini ihtija ila rufqah di daf'il khauf. Nyan geusyarat beuna ngon na kait, keu mutlak rupanya. Jika perlu kepada teman atau kawan untuk menolak rasa ketakutan. Na rasa yo tanyoe meunyoe sidroe tajak. Nyang geusyarat beuna ngon. Maka jika aman jalan, aman jalan dengan sekira-kira tidak ditakut oleh seseorang padanya jalan, lazim akannya oleh nusuk. Hana teumakot tanyoe tajeuet jak sidroe, nyan hana payah na ngon. Tetap wajib haji dan umrah. Dan tidak perlu bagi kawan. Dan tidak ditinjau bagi rasa takut karena nusuk tidak ada badal baginya. Aman-aman, tapi pribadi geutanyoe kadang na rasa yo bacut, nyan tetap wajib, karena yang namanya haji, haji gantoe. Ha, meunyoe puasa, watée ka tuha han ék tapuasa, jeuet taboh fidyah. Meunyoe haji selama mantong udeb hana cara. Udeb sehat, payah kait saboh teuk, ya. Udeb sanggup duduk kenderaan, nyan hana cara untuk ipeubuet lé ureuëng laén. Saniha istita'ah bighairi. Nyoe ka habéh nyang tujoh nyan. Talok u likot, gura bak iteubiet-teubiet lumbôi, ya. Idéh sah mubasyarah binafsihi istiqlalan. Nah, ilikot. Sidroe ureuëng geujak keudroe langsong geupeubuet keudroe rukun-rukun haji. Nyan makam nyang keudua idéh. Nyoe bak makam nyang keulimong, makam nyang keulimong wajéb haji ateueh sidroe-droe ureuëng. Nyang peurtama, geubagi lom dua boh nok. Wajéb haji ateueh sidroe-droe ureuëng geubagi dua boh nok. Nyang peurtama, istita'ah binafsi, keusanggopan geujak droe geuh. Nyoe hana iteubiet. Saniha istita'ah bighairi. Nyang keudua sanggob, tapi kon geujak keudroe, geupeuupah bak ureuëng laén. Fatajibul inabah an ghairi murtaddin mata, maka wajéb gantoe dari nyang kon ureuëng murtad nyang ka maté, dan atasnya itu nusuk. Sidroe ureuëng ka wajéb haji, maté geuteuk, nyan hana badal. Hana payah badal, ka maté murtad. Maté dalam keadaan murtad, sedangkan sigohlom murtad ka wajéb. Karena syarat-syarat untuk wajéb, nyan hana wajéb badal. Walau binahwi nadrin, walaupun na umpama meukaôi dari harta peninggalannya. Na meukaôi sigohlom murtad. Nyan hana geucok harta peninggalan untuk geubadal haji ureuëng nyang ka maté dalam keadaan murtad. Berarti jeuet weuek pusaka. Nyan salah ibarat, ha? Wa alaika nusukun. Wa alaihi nyang beutôi. Maka wajéb gantoe ureuëng laén untuk nyang kon ureuëng murtad nyang maté, di atasnya itu ada nusuk. Walaupun nusuk nyan dengan umpama meukaôi. Nyang keudeh muta'allaq, fatajibul inabatu min tarikatihi. Wajéb tagantoe haji keu ureuëng nyang han sanggob lé keu jak keudroe dari harta peninggalannya. Sama seperti dilunasi darinya harta peninggalan akan utang. Lagée bayeue utang dengan harta peninggalan ureuëng maté, nyoe kon lé ureuëng murtad tu. Nyang kon ureuëng murtad, ureuëng murtad ka habéh. Nyang kon ureuëng murtad, han sanggob keu jak droe, wajéb tapeuupah bak ureuëng laén, geucok upah nyan dari harta peninggalan. Sama seperti bayar utang. Ureuëng maté na utang kan bak harta peninggalan, tacok tabayeue utang, han jeuet peurae ilée, meunan cit haji nyang ka wajéb. Nyan meunyoe na harta peninggalan, maka jikalau tidak ada baginya harta peninggalan, disunatkan bagi waréhnya ureuëng maté bahwa dipeubuet ia waréh akan nusuk geulantoe ureuëng maté. Nah, hana wajéb nyan. Ureuëng maté hana keubah sapeue, nyan na keubah waréh. Nyan bagi waréh sunat, jak peubuet haji keu ureuëng nyang ka maté. Nyan keu na syarat eunteuk peugah palaén, ureuëng nyang jak nyan beuka lheueh geupeubuet haji keu keudroe. Nyang gohlom geupeubuet haji keudroe han jeuet badal ata gob. Dan kalau peubuet haji ureuëng nyang ka maté oleh ajnabi, bunoe meunyoe waréh sunat, nyoe gob. Na ureuëng jak tem peubuet haji keu ureuëng nyang ka maté bunoe, walaupun dipeubuet lé ureuëng laén tanpa izin daripada waréh, boleh. Ya, gob sigob. Meunan bahasa Aceh, gob sigob artinya kon waréh, rela geujak keureujakan haji untuk waréh nyang ka maté, sidroe ureuëng nyang ka maté. Hana idin waréh, hana idin pisah cit. Boleh. Kama yasihu qada'u duyunihi bila iznin, sebagaimana barang sah bayar utang orang mati tanpa izin. Na tho tem tabarok. Ureuëng maté le that utang ibayeue lé kon waréh. Boleh. Meunan cit haji dan umrah. Maka jika tidak ada wajib di atas seseorang yang meninggal oleh haji dan umrah, dengan bahwa ada ia telah menunaikan haji Islam, tidak boleh ganti daripadanya. Ureuëng maté ka lheueh geujak umrah dan haji, nyan han jeuet ipeubuet lé ureuëng laén. Illa lau ausa bidzalika, kecuali jikalau meuwasiat ia dengan demikian.